Plano nga pagtikanga ng Commission on Election kon COMELEC and voter registration para barangay ngan sanggunian kabataan election na siyahan nga semana hiton bulan hiton Agosto. Sumalapahan mao nga ahensya pagdudumaraon la an barangay ngan SK election voter registration hasakubi biton napulo kadlaw. Pero hapag klaro naman ang komisyon pati unan daw kun may ada pinili ay pero uwaray naman nakarestro nga mga butante sugad adto mga kabataan tika nga edad nga 15 nga 17 anyos. Sangit makuri daw ang ira kamutangan tungod naguhulatira kung dayon ba o postpone o reset ang BSKA election. Kung madadayon ang plano, tatapuson ang hearing ang registration board sa mag-Agosto nga nihimuon ang voters registration na siyahan nga semana hiton maunga bulan. Estado ang lima nga mga puro pangisda samtang nagdudumara ang mga inihin mga illegal nga pangisda hakadagatan na sa kubhan Naval Biliran. Ha impormasyon nga nakuha ang Brigada News FM Tacloban mismo nakada ang mga naaresto ha sanctuary kundi amo ang gindidiri nga lugar panakupin mga kaisdaan ha may higatangan island. Ang mga naaresto in pareho residente hankat Balogan samtang ang mga nakumpiskar naman nga mga isda gindonar ha BGMP parahan mga PDL nga na bahay pag-asa para naman han mga kabataan ha ira mga pankonsumo. Malatumat naman nga maabot 40,000 nga mga Pilipino nga mga empleyado amo daw inay sumat nga mawarayan daw pakabuhi kung ipapatuman ang total ban kontrahan online gambling habugos nga nasud. Sumalakan Negros Occidental 3rd District Representative Javier Miguel Javi Binetes ang pagdirihan na sabi nga online gambling hindi resolusyon han mao nga problema. Hinimo ang balaw nun ang nasabi nga pahayag gabot nga han magkaiba nga opinyon han mga magbaralaod kasumpay han mga iginduduso han pirang mga kongresista ngan senador nga ig-total ban ang mga online gambling han nasud Pilipinas. Dugang pa ni Benitez kung igre-regulate ang mao nga online gambling ingin babadabana nga masobra 200 bilyon ka pesos ang kikitaon ng gobyerno akada tuig kundiin ang nasabi nga buwis in may ngangadto ha mga programahan hospital, eskwelahan, proyekto ug mga infrastruktura, community programs ngan mga social services. Ang bahaging ito ay inihatid sa inyo na Guard C Calcium Ascorbate, katawang healthy at safe sa Guard C.